kuba murusiri ali bamuikiri ogembo abekirwe aligereri unabanyagitari estako ngakere simyo ontebi nga pastor ninde na kamati yane nyagitari ndo ogembo lakini kamati yane no murwaire mubeka asoko boko kwa Nyasaye ende nkaboli ende mirimo kinda achenkore kwetani eye gose yenere mirimo na irunkore asenga kiye iga emeye iga kerororo etara ikenga kiye kurwaroro goikankore nsemeyo karangelio monene kamotebi Nyasaye ko bwanu kwao jeni naye kwa motongete nande nayo borendi bwaito nayo botamero bwaito mokonyera mboroko boko kwao kwoboli asare egera murorera mahabera ekara yabake igonande mongnesto ko ngakero gontebi haya pastor yasinyira ono na tebigu ndeni meki kurureni meki ngoli bosongo mongnesta sobwenge obelire bosongo asama tukamake tokona kuwasiliana nere tokona kuwasiliana nasabero morwaire gaikirali tukagontenga hapa stando chenga bono iganya sao gambire omongna jeni kamati yana naro lirenge tabauti yabeire osabira none ndagira okorireki olire ani natoko na gukwana ige karararire abange batebire ngo murwaire karwarete aikirenga kiago sabe ndagera ngaiga dalili inarote karingia ono jeni orarire kuno gwechanda okonene narigeri mongna estabunako na gotera iga na tebanga Nyasaye bwobuya Nyasaye bwa mabera bwaterera ngo mongno oyo moye chinguru egara akore mirimo yao kinga kieji kwa moire nyimotara rusieme yororo bona ba mintonte getako batebinga emeye igagero rase keregeke onye tumanye tiringaneri limanye rero emeye gero ase keregeke obogimo bobwate igoboro obwenge igorororo okore kero wancha kwa Nyasaye nande karakwa manyire lingane liyo igeko gokonya mono omanye ngari tukeri maserinde inkyote keire gokora asokorosyo bwamate bwao egekogera enkeri twarose ligwe etarosiri na maboka mwanya bantu egiye togacheire igoro oyo orasororo goikabo moikeranu tali onde bwensi agosororo yaya igona akorire nsemeyo ingabono iga igotoro temporary tuko hapa kwa muda mfupi. Hasa ndio maana nashangaa ukiangalia watu wengine wanakaa kwa haya maisha, ukiangalia vile anakaa unajiuliza huyu kweli anaona yale ambayo yanaendelea kutokea duniani. Na aligeretia karaya agende tokorekana. Igona roche ngano na abantu bago kulituka serinde inki kiaba gosotaro sio bwa matebwa na Nyasaye. Egekogera aiga marikado tebinga bono ntore na maiga gogo soa senkeria erosirie etarosi na mabakamanya abantu aya nore na maiga gose kunande karongo ikenseme yinyora ngayaya to gwechanira onde naboko nyora ngere na baisa negetenga na insa igata getekobera lakini Nyasaye ntebinga yaya linganeri goikalikwa nwa sabanto egere banacheki nako barenaki pare moyo ono Yesu agadotebiga nande ekarara senseye gakwarega niense eyo ligo torente rogo semeria likorenta obuyasi nkoro cheito igotware gocha koba totabwati ogo semeria na mogokonde toyo tware gotwara egekogera ba mintekero bararire ono yare gocha gokorera ngobogimo obugo bwaherire kero monto ngagakwa ngaigobogima bwaherire ya Yesu agatebana ki Yohana 11 kama 13 hono gago tebinga ki abairi n'abasani twakiraiga tusifadhaike mioyoni mwetu bali tumwamini Mungu pamoja naye mwana ambaye ni Yesu, kwani nyumbani mwa Baba iko na vyumba vingi, kama sivyo nisinge waliwaambia. Naenda kuandalia makao, na nikienda kuandalia makao
nitarudi tena, nitawaandaa kwangu, nitakapokuwa nanyi mutakuwepo. Elineri ngana ligiya ligo torentera osemeringa nebanga emeyenja ruororo bono iga munankorandiga ngotebyo monene nga Nyasaye korare ngambuya indare emeyeru okingendete korandiga nigongo kubaka na ukweli ngambuya mono timanye tinga yekiyogokora kole bolinde nga erabara kini Nyasaye na chabuna bono iga yeko garanko ligeriga matukaya abantu bali eva pisi nobogimobo yani umuntu are very serious nobogimobo uko chikoligereria mangana yobo Kristo watu hawamaanishi na watili maanani mambo na Ukristo omuntu garengereti nga kyakora nyore ndagerengi yalie asobogimobo iga nga kyo muntu akonyore yange ngiya eboye asobogimobo iga nyore yekorotekiya inchente benga ebono mbiyande ebintu byakorereki byasimaili alo ebintu byakorereki hano nsinyunga ine amalika yabono ngote mole mwaranya soma mwayikunga ebintu byasimaili ebisimaile tyase keregeke amangana ya maya toligereti ngo etale nkurwarororo onekera mangana yago etari waroro lingana likonde terogosemeri nkolinga Yesu na twareganetie atebinga bono nkorwanda ngende nekero nkogenda nigo nkogenda ase ngochiko barose lyobo menyo nekero na barose lyobo menyo tindigo kirororo nikenga kiekero ngo turumbuka gocha egeremba oye asende na inuma koreki mwepo lingana likongo gosemeri lingana likonga chinguru Ono Joano yo nande ekarali gereria ekara irwe mirmago kora oisako gendo kumanuka muinari 21 fungu la kwanza hadi la 3 nigoko nyoranga kai ense yegabono igoro nense byahetire ekara chikoligeria karora Jerusalem mwenye go turumbuka go sekero keri kyobonene ligoteba iga bono roro bomenyo bwanya liriga gorwasa maisaito makweli tako baroro nona gwateba ngekeno yonte biria mangana naganeti lakini akungainete pi akubongorora mangana mange lakini amangana yonsi pi ogochikonya bwati kwanyora niki obolimo wongo mtupu bone gete keiro monto olio gokwana mangana aira yekene nande gokwegere bibilia buya kwanyora ngekene ningo family ngosabera kango tejeti arende family ncho egere nkorogo saba santo chikoye ni omobere mbarasangiriro ngoli family yeko nagocha abonyi wetenga ndasaba senge ncho gokoro korandi Mungu na Baba yetu ishe mbinguni, tunakushukuru na kulimidi jina lako. Ni asante kwa neno lako ambalo ni taa katika miguu zetu. Humu duniani tunapoishi
Biar mana asli baga. Kerong korra bayi dua kosok kayak apa korra nggak budget ya apa no. Eh, biar mana? Atau aja kasih ngiyo kalau mi apa minto molisi enel ini iti mau apa itira ki familia ya aja kolemi. Kwa hivyo iru kunaye kidogo eh, utakuja naye hapo naweka polepole, sitatangaza, lakini ukitaka nitangaza nitatangaza, na yule alitumwa pia tutatangaza. Tiatokora oko sabase ngenje yoko koromoro bilio yo manne tata nyasaye buya mana senge jense yega rora baminto bajire ga bayire nabasania sengenjo yo komparese family wana kara bara be ko muvuko sengenjo koru kiriegeke kira bake ko sire family ogeseseni nabago obaseseni bali ba be bakorwa asengenjo moyo bugwanja to asabire wetere so kristo mutori tomu oyo tomu nabongo tangaza mbia mano minto mbia mano kata kana to okay.